Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya payabak po, yung kaya katamo pong magmisa, Reverendo Padre Elmer D. Magat. Alang Diyos sa kalupa mo, O Ginoo, alang may karapat karimbage, depat mo. Mayupaya ka at darapat karimbage makapagmulala. Bukod mong ika in Diyos at alanang aliwa pa. King lagyo ng ipa, ampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kaya kayungan. At keka antimorin. Gaganakantala din kaya katamong kasalanan, batang lalong makasadyang midawon kaniting misa. Ikang pepakit lunos, karetang alanang bitasang alapitan, Ginoo pakalulu. Ginoo, pakalulu. Ikang mituro, king luguran miya ing Diyos, migit king sablang nano, at ing kalupaming tao, anti ing sarili mi, Kristo pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mengaring uran, king malanging gabun, Ginoo pakalulu. Ginoo, pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy pang mapamakalulu, katmuan mo sana ring pusumi king lugod mo, at papanatilyan mo king tapat king mayop ng balitang Kristo. Ipagkalob mo sa kami, ing grasyang talakad, baboning makatawming kainan. Itiyadwan mi, king kapamilataning ginoming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemo at ng Espiritu Santo, Diyos manggaman kingalanganga. Amen. Pamamasang gibat king libruning propeta Hosea. Nga nang may kisabing mayap Hosea, king Israel. Mibalik na kayo at sabyan niye king Ginoo iting panalangin. Patawaran mo sana ing sablaming kasalanan. Tanggapan mo sana ing panalangin mi at sambanda ka anti mo ing penga kumi. Enake bitasang aligtas ning Assyria, at erake a depensa ding kabayong panggera. Kapilan man, minasabyan pa karing idolo, ikayo ding kaya kaming Diyos. O Ginoo, ikaing papakit lunos kareting ala ng bitasang alapitan. Nga nang sasabi ning Ginoo, ibalik ko lakako ring taong kakog memalen. Luguran ko la, king mabilog kong puso, uling ena kumwa karela. Karing memalen ning Israel, mangari kong uran king malanging gabun. Mamulaklak lang anti ring sampaga. Maging matatagla yamut, antiring tanaman ng Lebanon. Manyangala at lumabong at maging malagulang ang tiring tanaman o olibo. Maging mabanglula ang tiding tanaman na sedro ng Lebanon. Misan pa, mibiyebiyela lalam ng kakong lingap. Mananaman lang binutil, at maging mabunga lang kalupa daring mulahan ubas. Bibantog lang anti, ing alak ning Lebanon. Nanala kailangan ning Israel ding idolo. Pakibatan kula ring panalangin da at ingatan kula. Mangari kong tanaman na malabong karela, asalilungan da. King kapamilatan ko, mamungala.
Sana aintindihan daring biyasa ing misulat keting libro at isikap da karing pusura. Matulid lang ang paralan ning Ginoo at ding matulid a tao tutukyan dala king pamibiyebiyera. Dapot mitakid la at misakab kareti ding makasalanan. Ingamano ning Ginoo. Salamat ken Dios. Ako ing Ginoo, akay kang Diyos, pakiramdaman mo ing siwala ko. Ako ing Ginoo akekan Dios, pakiramdaman mo ing siwala ko. Ing metong asiwalang eko sadyang daramdaman, nga nakanako mengamano, ako ing milako king pupusanan mong mabayat, kildas kula ding laryo akekang pupusanan. Ako ing Ginoo akekan Dios, pakiramdaman mo ing siwala ko. King oras ning kagutgutan, kako minawos ka at niligtas da ka. Makasalikot ko king duldul kanitang pekibatan da ka, at panyubukan da ka inyang tsuka karing batis ning Meriba. Makirandam ka balen ko, kening kakong babala o Israel. Sana ako makirandam ka. Ako ing Ginoo akekan Dios, pakiramdaman mo ing siwala ko. Eka mikakaaliwang Diyos, subali kanako. Eme sa samban ing Diyos-Diyosanda, ring dayuan at tao. Ako ing Ginong kekang Diyos, amidala keka keti ibat Ehipto. Ako ing Ginoo akekan Dios, pakiramdaman mo ing siwala ko. Sana ing balen ko makirandam ya kako. Sana ing Israel mamintuya kako. Dapot ing Israel pakanan ke king masanting diling trigo at pakabsyan ke king pulot panilan. Ako ing Ginoo akekan Dios, pakiramdaman mo ing siwala ko. Likayat kapuryan keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus, ligaya kapuryan ka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ding amano mo, Ginoo, espiritula at biye. At yulo ke koring amanong babye, biye, alang angga. Higayat kapuryan ka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ing ginumanatiliya kay kayo, at keka antimorin. pamamasa king mayap a balita agpangkang San Mateo. Ligaya keka, o Ginoo. King panahon na ito, ing metong at talaturuning kasulatan, linapit siya kang Jesus at kitni. Sanu ing maraguldiling kautusan, may kibat siya i Jesus. Iti ing maraguldiling kautusan, makiramdam ka Israel, ing ginung kaya katamong Diyos, yamong bukod ginu. Luguran me, ing ginung kaya kang Diyos, king mabilog mong puso, at king mabilog mong kaladwa, at king mabilog mong kaisipan, at king mabilog mong sikanan. Ini ing kadwa.
Luguran me ing kalupa mong tao, antimoing kekang sarili, alangaliwang kautusan na may git pakareti. Nga na ning talaturuning kautusan, tinod ka, maestro, tutuing sinabi mo, metong yaming Diyos at ala ng aliwa pa, subali king Diyos. At ing lulugod king Diyos, king mabilog ng puso, mabilog ng pamiisip, mabilog ng sikanan, ating lulugod king kalupa ng tao, antimo ing lugod na king sarili na, may gitsyang maulaga, kesa ketang sablang ayin adurulukan at aliwa pang ayin. Apan singa ng Jesus king biyas sayang makibat iting lalaki, inya sinabi na, e kamarayo king kayaryaning Diyos. At kay batnanita, ala nang mengangas pang mangutang kang Jesus. Ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kekongan. Munang dili ning makasulat kening libro, Malia, maya pabalita agpangkang San Mateo nga na, San Marcos siya po ing gospel ay ni, aliya San Mateo, San Marcos siya po. Introduction niya pa ita. Ing lugod tamo, king Diyos, pakibat siya mo ketang lugod na. Eta isipan at kapilan man, ing lugod tamo, king Diyos, mumunaya king lugod na. Itiya ing damdaman tamo, king Domingo, God so loved the world, Liguraneng emunano, with emphasis ketang emunano. So love the world, enya kabud ligurane pang emunano. Uling ing lugod ning Diyos, alayang kapara. Anya po tang luluguran tayo, ing Diyos, king mabilog tang pangataw, pakibat siya ita. Ketang lugod na ng menuna, kekatamo. Nganaping San Juan, St. John, king kayang sulat, God loved us first. Ligurana nakatamong menuna ning Diyos while we were yet sinners, maski makasalanan tamo. Anyapin po tang luluguran tayo ing Diyos, pakibat siya ita. Uling ing pakibat king lugod siya naman. Talakad tamo pong eni para king panalangin ding malda, nung alang lugod, alatang ulaga nanuman. Manalangin ta king Diyos, ban palablaban na ing lugod, karing kekatang puso, nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ingaklismi. Ginoo, pakiramdaman mo ingaklismi. Mapibabataya at maganak ka ing lugod, eya mapangalalo o makasarili o mapagmatas. Ding obispo at ding pari, apalaganap da sana king mabilog ayato ing Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ingaklismi. Ing lugod eya magaspang augali, e maymot, e masungit. Dingatyu king kapamahalan, kapilan man sana, era tutunggen, ing karelang sarili, bilang mayupayang Ginoo, nune anting mapakumbabang talasuyo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ingaklismi. Ing lugod eya tutula king emayap adapat, nune tutulaya king katutuan. Ding miyasawa kagalangan desa at luguran ing metong ametong, ipanalangin ta king Ginoo.
Ginoo, pakiramdaman mo ing aklismi. Ing lugod eya talakasawa, ing sabla paniwala na. Milalako kapanayan at kapibabatan na ing sabla. Tamungan sanang atike at syukeni, talaring mayap dang ugali, ring katang kaparang tao, ipanalangan ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklismi. Ngeni aduan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklismi. Ginoo, agyamang eda kabalong luguran at emya balong luguran ing metong at metong, sopan mo kami king sarili mong lugod. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Tunay kapin banaloy pa, uling king kekang kaya pantinggap mi iting tinapi adaraon mi keka, tinapeng bunga ning gabon at pipagalaning tauban para kaya kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka, O Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak adaraon mi keka, alak kay bat karing ubas at pipagalaning tao para kay kami maging inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katang dawon, matanggapla arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuitin daon karing gamat mo. King ikapurit at kaligaya ning kayang lagyo. King kay katamang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang panwanan mo reting ayin asidjami, gawan mong karapat dapat adawon keka at manatiling sibol ning kaligtasan. Itiadwan miking kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatili ya kay kayo, At keka antimurin. iyat na yulading pusuyo, Makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamu. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya kapamilatan ng Heso Kristong Ginumi. Balang banwa, babyeme ke kami iting masayang panahon, anong numi pagsadyan ing pamagmasusi, king pamaylasa, kamatayan at pamanyubli ng mebye, kambering may bayong puso at kaisipan, ipagkalugme ke kami ing espiritu ning malugod a kagalangan keka at ning kusang lub apamanyuyu karing kaparaming tao. Kabang gaganakan mila ring maulang me palyari, aminye bayong biye kami kapamilatan ng Kristo, migaganap kilugmi ing larawaning kekang anak. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa,
Daralit ming kekang ligaya ang aming magkanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, banal, banal, at mayupayan Diyos. Meet Mo'y banwa, meet mo'y yato, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. mapalad yain daratang, king lagyuning Ginoo, Mapalad yain daratang, mapalad yain daratang. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloy pay keng panibataning sablang kabanalan. Ulin ita pagparalampumi, pabanalan mo sana, retingayin king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Piraso ni at binyene ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iting ka na kong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis pasubayang pepasalamat keka. Binyan iti ka rin kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Amibubu para kay kayo at para ka ring sablang tao. Banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sa sambanda ka, O Kristo, layong pupuryan, Uling king krus mong banal, linigtas may yato. Uling king krus mong banal, linigtas may yato. Inyang ini gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, darawon mi yakeka iting tinapya ning biye ating kalis ning kaligtasan, at layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, ikamingan sanang misulusulok ing katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo.
Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap yaking lugod, kambya ng Francisco, kay kaming Papa, di Florentino at Pasiano, kay kaming Obispo, ding sablang pari, lalong-lalo na Apong Noli, Apong Jasper, Apong Makmak, at ding sablang religyoso, religyosa, at ding sablang susuyo king parokyami. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mi, at ding sablang mayang unabye tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bielangang. Ban kaya benang Maria, ing Birhen, induning Diyos, kaya bening kayang esposo'y San Jose, kaya bering hanggang apostol at santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, puryandak at paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuryandak at parangalan manggaman king alanganga. Ngeni manalangin tamu, king malugod tang ipa, karingamanong tiro ning Ginoo kay katamo. Ipami at banwa, misang banyang lagyo mo, datang kay kami, ing kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiya mo kay kami, king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kay kami, ring salami keka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kay kami, mga mo kay paisawal king tukso, dunay kabus mo kami, king marok. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, banking kasaupaning kay kang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kay kaming talapangabus. Puling kay kaing kayarian, ating kayupayan, at king ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, babye ko kay kayo. Emos sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia, pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatiling parati kay kayungan, At keka antimurin. pakit tamo ing pamisasan metong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, Pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, Pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, Ibiya mo kay kaming kami, ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad langan ding mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, matampan tanggap keka, dapat igkas miya ing amano mo, at kumayap na ako. Ing lulugod king Diyos, king mabilog ng puso, at king kalupa ng tao, anti mo ing lugod na king kayang sarili. May gitiyang mawulaga kesa ketang sablang ayin, adurulukan at aliwapang ayin.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, kapnuan mo kami king sikananing kekang lugod, kabang makiyagom kami kaniting Eucharistia, abalumisan ng lubos, ing pangakabos ating gapmi, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatiliya kay kayo. At kekan timurin. Idukuyo ring buntok para king bendisyon. O Diyos, sa malugod ming iba, bendisyonan ming balang metong kay kami. Sopan mo kaming makibat king lugod mo, king pamaglugod mi naman keka migit king sabla, at king mabilog ming pangataw. At iti sana pakit mi king pamaglugod at pamanyuyumi karing kaparaming tao. Bendisyonan mo ring mag-birthday, ding mag-anniversary, at ding masakit, pakayapan mo sana. Bendisyonan mo langan dating rosaryo at aliwa pang gamitan miking pamanalangin keka. Itiadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya ding kay kayong pamilya, ing iba at ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Mayarine ing misaw metana king kapayapan. Salamat kin Dios.